Tabuk khe chwng rung kothomayungni kok yaphang nainai. Swimungo yakdal gwnang mwchang Nondo Kumar Debbarmani kothomayung Rung 2001 bisio karijago. O kothomayung Tripura hasteni Dumbur twimani banthemano twi swijak. A banthemani yagulo a twi kwchaui twima gana gini chini sai sai songduk borokrokni nok huk tai tola kulugwi thangmani tai borokni birman nangmani langmano twiwino o kothomayung swijakkha. Raima Sorma twima twngnwi tongo twi tolao kulugwi thangkha. Aborok twima simi tongmaya, tongmani chini sirisitini kereng kothoma tai langmani hukumu bai gwdaljak botok toksa. Sorma twima tokhlaimani abo chini luku bosong tokhlai tongmani nukthai. A twimani mwkhango chwng chini dangwima dangwiphani simi tabuk jora thangwi tongmani luajima nugo. Boni rukungo thathai haphung aro bisi khochorjak huk tai haping mai khulni haba tai hukbar thepajak tai aboni bisi, aboni logi logi tongo jaduni dangdu, chongpreng, sumui, goria tai hojagiri. Tabukni jora aborokno nukliya, phiya chini thani abo belai nakhraini bwthai. Dumbur twimano banthemani yagulo a gana ginini nokthairok bebak twi tola kulugwi thangkha. Tei aboni bagwi a amchaini songduk borokrokni langmao mwnak mwnak kubuksaui phaikha. Sai sai songduk bosong nokthai kwmajagwi hapung hathairogo tongnani nangkha tai haino ligi lagai wnglai jati bosongrok kaklainani nangkha. Aphuruno nukha ha kwrwi, nok huk kwrwi borokrokni tongmung chamung tai borokni kwpalo birman nangmani. Rung kothomayungo mano khoroksa buma buphani tongthai ha tai nok nukhung hukumu mukumu laibuma kwmajak. Bubon Ruaja bo jesa hai phano bini agini laithangjak tongthok chathok hamjakma huk khlai, huk khaiwi chawi phaimani a tongthokrokno bo poknani naibo pogwi manjaya. Jora mankhai bo berai beriwi bini agini tongthai tongthok chathokni kokrokno bono sai khwna rwo. Kwtal jorani chwrai bwsa tai sikla siklirok bono aboni bagwino kobor hwnthani kisa phano khuk koroya. Bo borokni kok khwnai waisa wuisu Bubon Ruaja jolijagwi muktu mokol twi phar kalaima hai wngjago. Haiphano bo laithangjak jorani tongthok chathokni mangpili baino thangwi tongnani muchungjak phano thai yarung hukumu mukumu kwmajak kwthangno kwthwi bai baksa. Paithago chwng saimano, Dumbur bantheui babaisa phaising hamkrai wngkha tei babaisa phaising jwngjalo kwlaikha. Hamkrai wngkha chati chungriui mwnakni pohor tubui mankha tai jwngjal wngkha kwbangma borok machaya manwngya thai hukumu mukumu aborok akorok kwmajak baikha. Kothomayungo nukjakha Jugesh bai Bimol sakni thwino twi chariui jwngjalo kwlaijakno chubachu chubana bagwi swmai tangkha. Swmai swinai o kubui kothomano rung kothomayungni bisingtwi lukurokno dadak sidak phunukna naikhe rwkha, phunugwi rikha. Hinkhe tinini video aswkno paithak, jotono video naimani bagwi belai belai kheno hambai. Hinkhe norok bagwi ang next video tei bo tubui phainai.